Joya, genial. ¿Cómo voy a olvidarla? Si su imagen se quedó grabada como un tatuaje dentro de mi alma. Y aunque trate de curar mi herida, con otras caricias no puedo arrancarlas. Desconforme se pasan los días, crece más mi herida y más día la extraña. ¿Cómo aceptar que ya no es? Vamos. Sí, con él. Velázquez 10. Cuando ella mueve su cintura no lo puede parar, no lo puede parar, no lo puede parar. Junto con que la miro, la saco a bailar.